fáilte na bhuaiteoirí fad, an Fearghas agus gradam óga bhí agus is iad rud gofuil na bhuaiteoirí fad anseo, nó dtíine óga, a ní meid ar an na seannas, na éad mar sin, ach nó dtíine eile, agus nó dtíine bhóg sin in seo fad le chéile an nach. Is iad rud gofuil an dá aglah bhí a lága chéile anseo agus bhíú sé tátas spáintis fad, tá fáilteú mar sin fad, nó mína mac. Ar nó ag Slógadh ní chuid ní nach bhíon ná an dá Choláiste go gaisi le gáte bháin teachas áiteile. Le blianta fada agus muid breanú, tafa agus a gobar ag Slógadh stói, chuinn muid go go leor daoine óga i gcéimhí níos as gartáirmintí agus go facús beagán an chor sin an áit chéile i rééis Slógadh gur cúblian nó séblian an na dhéisisin. Ach tá muid inis le cuasaí ceoil agus scoil náisiúnta gceistin seo as cuisteán an danid an charraigh an gunda le Agallamh agus gurí fáilteú mar sé bhar duine. Sinna bhana céin, Cásca an danar cúte le Agallamh rangadón. Dún Seán Mead, Gábhar Seán, the three flowers agus Rally McCartney. An sin Seán Mead Perks Jackson's Jig. Creek Nomi Gá an BVG agus the Grand Lane, Gar Machiwin.
Nish, Rimish on Hogshin, the Madame Morna Cásca, for one bit of kindness to be Marshina. Fair play option, I was captaining the interval that option, the Bint and a half, the Cásca session we giving Yari Mitchell, Agallamh for the team, and Mulga Hardian, and Mulga Command part of Waxia, the Slógadh, that Bint and the West. Fair play. Komen er vaak trachten waarom die men wel wat laadigen. Gaan het hier naar televisie complete van wat ladig nu al ladig is. Die aan de beirte komt. Want dan ging het om zwaar aan de aan de beirte. Niet samen naar de heen. En pas aan de waan. En niet alleen maar naar de school. Als ik niet eens niet geleden maar keert al. Moet het kaarten aan. Die machine. En dan moest het bhuaiteoirí om weer de laatste te dragen zijn. Niet samen met hen aan het hadden we ook. Afstommen. Agus ar nóid tá bhuaiteoirí an Oireachtas sein freisin na Beirte. Sinnéad, as Carnamúna, ceantar bhú í seoga ar nóid, páirte ó Calbín agus páirte ó Dúte, chuí fáiltú ar Seán. Is a haidú ó láchan na cúiste, éirí go stidir a chása ó cúiste. Míní go crin cén fátan déanamh, chéadmí a pont is a bhraidú ar téiste. Inis sin ídne, Seán na bréfa, chumdí go bhuaithú in naram na hé. Fearghas Mac Lochlainn, ní lánach ar éigean ó chluisim an caintú dúharantar a éisteachta. Tríochail I hiigme sa méadúd a dúirtú. Se, 100,000 pont le tá wemla hé cútú. Ach a Oireachtais, ní báil amháin atá le léir. Tá tiile sa gáise achas go réite. Ó, chéanna, go bhenach le réachlan na Cásca, an dolan in Íbert is gan cútú an andal. Ní báir a bhí siad san nuair a tháinig lán gátil, ach ag lacha go funmhar le bás dá na gáise. Sean is a haidú, míní go chástam, agus más é heile, ná bappas an ábhe. Mínim agus módín a láthar na cúte. Nach chluisim sin taibí, dúhar chud cósaí a bheith briste, mirte, páta agus réapú, ag orchaid agus bógaí a gachú is a bléascú. Is a gachan am rianta a mulach a méid sin, bhí béidú agus sin an saoin béidir. Ó, haidú a chróga is fórtí ó túiú. Tá mára di chean agus péama do chlúsa, ach ar swaoine dúríú ar de féile fórótsa. In Amhrán an áir is de gáhór na bóine. Ní dúris gnéanáid na leabhar an ála, or dhearán siad báire na bíontas na crála. Ach teach do bhór rudí a lí le pléin, aber leat ar a bhaid an misisiach éisteacht. Ó, go tíbin tá neachtar de géile le réitrach. Bhfuil solum is an angra a tála an éanam. Tá me cuiam agus dáil, dúhar snach is na knachtaí. Tá me bhaintach na bhéalaí, tóla ag ígin do heachtaí. In nóchaí sa Shelbourne ag barbecue chicken, Jimmy do sausage is buime do scuinní. Ó, dá maithachta leide a léigin na féine. Nach túig nach grandó fúhéanas na scéalta. A bheicech má cúlú faoi armas faoéide. Ní chetí go deogar tú hasachta éirin. Ná bachras na féalna ach neanart a géileh. Is fé gafa chun scrífi go beachta go gléach. Tá túlaid go dána is níl me díanas mid léid. Tá cárns agus buniúnt a mulach a géile do bhharach a máiseáil faoi ólach troméide. Is tá fáil an airt ar I gceann I méid. Ó, tá mo go rion as áit. Tá mo chorógaí bréasca. Ní nóla nach talent na gus a réig. Slán agus bannacht le amse chúchalinn is na bílte far cróga ó chuine dolan, chun casaíd gan chlósán, gan garán gan éileh, ó nélis ó dónal, sáise agus casement. Leanart a haidú is críochnaí de scéalam. Ní tú bábhar inos, tan cinnte gan méidsin. Ó, seaga do húsa. Ní bhúmen do Gráinne ó bhuamen a bhéim de tíú na Israel. Bhí an gróig gáthí bháin. Is ní cadí a bléasú, mér gaith an éithre is mo bhaicin a bléasú. Is ó, chuidíban is sé. Thar an rud
Kenimum, the Mondoran, I do living Tefsiaon. Well, I do not fear it. The Brehevin in Hon, a Hastock at Hoss, a sort undertaker. Tatu Baur was queer, Tatu Manta was screener, Tatu Baka was Massa, as I bring honey not. Thou every sen went in the vacant sort near us, for though he committed, could be the bigger. Meaning, I was more of water the culture, not pushing the tightly to walk closely the so, dear from the horse, Jarry could be, could make it a boy person, could take crude. When not fear happy, a time of his name. Tom as out, or salute her as able. Tatsula the coach oil, a mention, and what television fear English, and out the head. Finish! Fogring was sold to Baron the Coastin, on horse at Idea and head me the coach. Or near Sydney, on top of the Ooswit, could have final kid Potter, for East Dragon Coastin. Achmas meal at the weekly, a cinch of the mail, what did this style question of Féile? Gurmína Máirtín agus an Oireachtais chéadúil leat na Oireachtais stáitse agus grúpa Colm go dtíobh agus go leor dúis ní a bh ó níor náisiúnta dramach go bhfuil agus go dtíobh ó Oireachtas na dhéisisin agus an Oireachtas go leor eile iontacht agus tuspáinte sé le iontacht fud na tíre an níis a chuíon míon detrú me sé bar harta bar na múna agus seaigh go leor fáilte fao chéile. Agus go bhfuil an páirteach charbí agus páirteach an dúite. Fairplay nes chomháirte a slí. Bhí mar ráil báilteach go raibh siat na partláige, well, tháinig ben amháin seo ó Bhreisel in Jobh. Díoch cabh maiths ó Bhreiselín mai an sin an jab na tada, seach ar sí háil an sin a tú cóirde go bhach ceoil agus tín nach iad, sinní Deirdre Ó Gráinne as chun dá pláid. Mar gur ára bheith seáil leis an grúpa ceoltóirí go dtíobh a bhuaad Slógadh na bliana seo, agus mar ag sin féin is scoil Deirdre I Gráinne tháinig siad, agus tá go leor ceoltóirí óga, agus go leor ceoltóirí as an na tíir se chun an dam go dtíobh chuir tín lábha ag an scoil chéanna le blianta an nuas. Mar sin, díobh í bhíar an teáis go bheith go mór nach agus an caiile fé sacbí ar fad, tá scoil ceoil ó Brainbáin as chunda a chláid, agus céit website gur fiú éisteach nó, go í fáilú mar sé le.
sé le bheith dhéanamh leis na páistí óga sin in Seán Ó. Gur míle mágad Deirdre agus gur míle mágad. Well, an chéad díana bheith sein, mar is se dána háit, ag an Oireachtas ní déanamh go dó go mórtas chun chorann. An ní dóid an nífa sé, a sé an dána háit freisin, agus an sé sfuir fadleis go dtíobhinn mar a draibhí nora. Céile a fearr bhhaile héin, Máirtín Davy Ó Coisdealbha, a príomháid go mar sé. Agus bearlam sa Mhairéad ráid, má bhaide agus pleidir am náhas neogaíar de géisteach le dántaireach mínísteir is Féile Oireachtais. Féile Oireachtais snaime bhaime Féile de babal bhíráid sé achadón agus ceoil me sé mo hamas agus hall. Mát a ráneáig ar a bó mení ach a mení na gapáil agus sagart ádón ar na bhínísgeir is Féile Oireachtais. A Féile Oireachtais snaime bhaime Féile de babal bhíráid sé achadón Gus má bhallach go deogain Amhrán, mar is iad a bhaile sa Máirtín leis an tapin de dón is a bhí se deilgún in a bhínísteir is a Féile Oireachtais. A Féile Oireachtais naime bhaime Féile Oireachtais tápam sé na glóire bheúlaid. Nis, tá mar le bheith damsa. Céimid éimeann se an secting yno. Ní éimeann an secting yno bhfuil. Ní, cosglwm mae Bwyn da fi chlialacha. Ní. Wel, tá grŵp yn trhaen gyda fi'n chlialacha, agos rwy'n eisiau eisiau Slógadh, was eisiau ffein na heilyn agos gradam leis, agos sy'n iad set war na heire, as nhw harwan yn da portfarigen. Tá gwydol ac o bol, agos tá stil hyn ac o bydr talom, stil gyda fi'n o'r frosta horfwy diar na chai chedwyd fi eisiau stad chynwyr yn awlod, o fi cynnwyd intersectionally hysyn sy'n. Ewn sgwyd I ffaith rwy'n mar sefod yna, ar sydd yn siop.
sin agus a sé goin 8 míle, 7 míle súla cinntatá sé fair play mo. A garú hé. Sent warna híre baidir me stúharmán gunda portáige. Nis goma go dtí lúbín agus beirte Connemara. Says Hamburg, you know, Agallamh, you know. Dóla mé mar chuid gaige tan áitir ólam go leor daoine a chuid gaige a tráid airchir, you know, ibre sé hís dúire, glúpa chunra. Mar nuair bhí mé an bhí ag fáil cad isteach an, you know, mar bhí mar cúil ceannar Antónos Muisachan gaig or mór le ála, you know, bhí a gánaí a gobar súna cúise. Bhí sé mar frabara ar an dúras, you know, díobh sé ar bheag an gaige frabara sin bouncer, you know. Ar éinos, tá mé sé mar cánaí a Connemara le chuid blina déag, mar ní raibh an blas cart le fáil an tros a gáirla, you know, a tá mé ceappa bhfuil an blas cart go bhfuil sé ticin muinteach Connemara méile, you know, agus dóla mé go leor gaige, goláiste bhíon, goláiste lúgan, goláiste chunacht agus leoráid bhí mar sin, you know. Ach nuair a thugam ar náiscití an camar inis, mar ceall taithí, you know, bhí neirbhíseach áil, bhí mófásach neirbhíseach, an mór ar a státe, agus dheall má chuil camar Antónos Muisachan, gomeach sé an seo agus níocha mé fásaí. What made then of the ship, my cool camera, Antónos Muisachan. Come and show it, then he kicked you with two. Oh, Jesus. It's more than one. What is two top? Oh, it's more than one with one, Anton, Jesus, Paranis, and show. No. Come here, please, you know. Níocha mé, fada who? Well, níocha too. James. Aramór, tá drug comfort. Well, Curtis is just Mackin, Nina Sagamon a Mackin, Jared no Mackin Bana, Curtis is Mackin a Rhinos, but you know. Oh, Cada William down at Chapkaji. Cada William down at Chapkaji. Mar a dúirt bhuaiteoirí. Anton, bhí tú gánaí go héach a chuir ceoil le rud a bheith déir fágus bheith a chuid fidíocht. An bheith fá é sin arán is le ceoil níocha mé le fadrú. Níocha mé... Tá mé sinne mar bríiste seo The blian is now gone. After ceoil no. Fága bhaice mé. Carlo í chimpís leris dom an seár a stáide mar a Níocha mé le fada hú. Le blian is now a man menger tú tatu chichiro tatu chichiro tatu chichiro I've enjoyed me shit down of which le calories of all and I hear a mother mountains trade a jog all little more tatu chichiro tatu chichiro Masha afliat agus jagal more Níran sinna plabar agus coverú the stroke Tatu chichiro tatu chichiro I've been here from morn a Agallamh a train all is low I've got couple of train all cherry chichiro Tatu chichiro tatu chichiro We make dwyer a year of hours agus washer la dawn Hashias banela vishen chichiro Tatu chichiro tatu chichiro Mushe darmek and Amhrán ho a patso in Shelbourne Fearr le Pavarati ho marbi tu chichiro Tatu chichiro tatu chichiro Master Pavarati me a Cásca in Shelbourne Mastu Mhairéad Cásca on Chanos Tatu chichiro tatu chichiro Na changle leshe sausage leshe diol Matu kirli shafamedi hasfamedi jo Tatu chichiro tatu chichiro Oni hasfamedi small Matu nothing tablet on the calories of all Tatu chichiro tatu chichiro Mhairéad Nilsson nothing tablet on the calories of all A burn hang by Yagra Hasn't can throw Tatu chichiro tatu chichiro If run of agus mangoch agus balloch agus soul Shinny nishan bahatam nis bashet to the more Tatu chichiro tatu
Ceoil. Seán Ó Fearghas Mac Lochlainn, Dimméid Mó, ní bhuaiteoirí an tuchraí, fechtú fábha fós. Táú Ceoil, táú Ceoil, ach ná hinna nisin bheithe a bhín segin Eskimo. Nó bhín sé siúd ó beit agus ó ramailte le rún. Táú Ceoil, táú Ceoil. Tá ben ag bog na hawa bhí si dóil, a choú si ag Weight Watcher ó tá dá bhachtaí bó. Táú Ceoil, táú Ceoil. Bua me ag Weight Watchers cheapir Scantron Calino, ná seatar le scála sin mar táú wadróbór. Táú Ceoil, táú Ceoil. Rael me héin Weight Watcher da bheith seachtain na nó, bhí mé marí chuid a pointí mar tá pointear chuil le hórt. Táú Ceoil, táú Ceoil. Is cuidan of young Jedoni im is bati leis roast, ach séir the beans in the Amhrán salad agus toast. Táú Ceoil, táú Ceoil. Jim me an roi beaches agus rice cakes go leor, lein chomsaf sa Fearghas Mac Lochlainn ó board. Táú Ceoil, táú Ceoil. Mar sé dar a mise SBB a cante radio, dul sé pintas limbas agus fáilte glochnó. Táú Ceoil, táú Ceoil. Chua me ag a dochtúr as a leag sé os na bhór, óin sé lód is beirte síiste sé a bhór. Táú Ceoil, táú Ceoil. Ó liiste rifan ricfasta, ó liiste rifan lón. An a bhuisce brídan isce gamsa dóin sin món. Táú Ceoil, táú Ceoil. In torí chud a bhaitin agus glasrí leis a lón, broccoli is aubergine, celery, scarlóid. Táú Ceoil, táú Ceoil. Mais an tusan sicín ar a baitú ceart go leor. Ach ná bígí na nidbachí a hagan zasta tón. Táú Ceoil, táú Ceoil. Gleemen na Samaritans Máirtín a bhón, Shelbourne operator. Táú Ceoil. Táú Ceoil, táú Ceoil. Tá rud amháin cadastamsa go mór, measc ceachaí geagló me palíocha go bhróg. Táú Ceoil, táú Ceoil. Well, nuair a chuidní mar a seandram or a shilling mahón jór, mar bhíon míonach cén a mamú gus mé dhéidir gus deadó. Táú Ceoil, táú Ceoil. Ó afa sin fan bhairsiúd réimeach máis agus jó. Ó tá réimeach máis ré mar tá jobbach Ceoil. Táú Ceoil, táú Ceoil. Come on, Arnagy, tá arrochaí tínig dís tá slaptar chahalgón, mar chaséisiú seachtaí a pléiles lender tón. Táú Ceoil, táú Ceoil. Muid a bhí sé gal go háirin dúr leis se gar an mór, ná taidir chúla netalán mar táú Ceoil. Táú Ceoil, táú Ceoil. Ach is mór ag leistir neutron ag Lochtaíochta sport. Ach séir de dúirt má bhabalom sa gan a hallar fóid. Táú Ceoil, táú Ceoil. Well, is gar le tenny tuppies muid Me héin is starmí ó, dipsy agus lala. Tinky Winky agus Pó. Táú Ceoil, táú Ceoil. Má egan sigar báilhaid, was the maris with a goal. Óla bhí sin daid Pepsi. Sola mi sé Diet Coke. Táú Ceoil, táú Ceoil. Egan Oireachtas an sé go dúr an éireann. Go mí mágaí beart faoin, dís go siúil. Leis a
Máirtín Davy Ó Coisdealbha Memorial as Inish a Gunda of Lloyd. Agus go siete a féin antaspontas ag Slógadh na bliana seo. Coinnealí mar sin mar smútás agus se féingeol na martás agus. Bhína ídí. Díomh srídna bhuinceol Máirtín Conlí. Cuireadh an mána seo le céile chun ceolmhaoin costas na bheo. Tá mé chun dosú le mar seo agus tá mé roiig le chunfíta gábhairt agus cúplaíonna agus súlainn go bhfuil tanna bhas an dó.
we give it Choláiste fair play with the market. Grúpa óran eftir leis agin about seo, agus bhí sé tríocha féin ag Slógadh, dún sé go maith. Sin iad Choláiste Íosagáin as baile mhóid ag ná bhí, agus deirtum brúch siad antas fantas fad ag Slógadh, agus ar nóid am súra sé rúd céim ó seo an lá. Curí fáid rúd mar séú denna, gur mag. Díobh, is muid na bóbacha ó Choláiste Íosagáin go maiile bóbair. Tá muid chun 5 ára na chana díobnach. An cropi og, an dúin alag sa méal hogi, bí dogus ach teachanú go tíú agus beirte go chlúdla.
agus muidir go amach ar an saoil héine. Tasíún dá hampla na ceannaréid súla a leanúint, ru a chluimí siad a mirt go chlídóna. agus bégan dí sé an píisiú an Cásca. Iad a Cásca Slógadh ní oistín níana ach le rí déanta, agus freisin an oifar sé rí bá dúisina, agus ceidean gúil an phríomhmún sin go sí anláide le fád leisú sí ceoil, agus go míon seisiún siú agus le bhna go seo chuidáid fud ráid clia, is léisú ráid clia fiúil ar fudúid a Cásca ceoil buas an sin, agus oed yn gael ysgol gyda gwlad o'ch yma ysgati na byd gyda'r cwr yna a chas y byd yn sin. Y bobl ni sy'n dod o'r wyr. Mae'r sy'n mynd i ffaith dwi'n march efo'r dyle, mae'r lle am gyrchyd e'r stod sy'n ni sgwach yn o'n gang yna, mae'r sy'n gyda o'r reit y ffendi yma, fi'n o'r sy'n ti'n o'r gymryd, na sy'n sy'n siarad reit, dwi'n yn sy'n, a ni'n eisiau reit i fi os o'r canelo, dwi'n sy'n. Wyliau wyl ar ein? Ni eisiau dy geis, ti'n mwyn beth, sbeth yn tarwn ffaddo. Helpu o?
Amhrán Féile Oireachtais ach bhí na ceann fána in measc. Language the Ryan le Marshall a downward ó Fúsador Darvan and beirte. Language the Ryan le go féin ach chum Ceolchoirm Carolan an céad cén ná Aisling Carolan agus an dar cén ná the two William Davises.
agus an sin críicnóid le gáréal an céad cén na sporting paddy agus an dar cén na Trinidad.
Vinchin, Cleve Polta Slógadh Yale and Montaram, as to Winnie, Liam O'Crockwood, individual, Bara, Mac and Ella Stitch, and a Blue, agus Eoin, Ní Oistín, and a Constantina. Fair play. Díra agus líú sin siarí bíantáchain nuireach agus tá fósamí féidir fúntar Féile Oireachtais ceoil agus bhíochtaíonchas le séamas mar ceoil rua agus úna benaí Lochlainn na mún sin sin gobal go crua. Bhíoch brín teach sin agus bhí ceapain súr sin agus go chaisiad ceoil a radio síl tarta 7 mbliana bhí sin bhfuil compagéirechain agus mar déir méid tús na híche an mhaid tagan líis agus an ceoil ag chéile mar tá sé iontam ag glóide. Fair play go maith. And let us give them jams to make video. Don't forget it. We get the cook, was she and Corin and Shaw, and also on the Shelbourne and not clear to she. Agus an oí sinní Mhairéad Ní Oistín, agus tá sin na cúnaí híos na haile a Féile Oireachtais, agus tá sin ar tháinig ceabáil ar Oireachtais, tháinig si sin ar hén nach, agus tú sí rá órán. Na céad ceann dún lóg, agus an dána ceann dún sí ná an racín fáil. Go míle maith. Níl
Mhairéad Ní Oistín yn siambala ar agus a chawsw o táisi. Nes ni mae cymortus jazz caint y hwrdd i'r cyd fyr yna. I Ewrop. Mae Sirt Seán na wyn Seán Ó Gráinne, ban siwr sgymlu nasiwn tyfeiding, agus Ceolchoirm An Oireachtais, Stefan Amhrán le cwpl ffocl rá. Os ni'n efo torein, so be'n a fe'n eisiau ceolchoirm na bhuaiteoirí i chéfyn yna. Ac mar sy'n hyn, mar ag yw'n gyfyn i fod cymorwr ein Seán Ó. So cwri ffont rŵ mar sy'n yna. Gwrwag. Rwy'n rhaid Máirtín agus ní chuineál muide a bhaidseamh. Díreach ar ceann Gaelin bhail an bhuíochas go bhfuil ar riomh daoine agus sibse go speisialt a tháinig an seannacht an ceolchoirm starúil seo. Tá ná is é chéad bliain gur tháinig an dá éile le chéile Slógadh Gaelin agus an Oireachtas is ácad anstarúil leis sin sinam agus tá sulla go leanfar leis an measc idir an dá éile nó fiú go nearttáfar an measc ins na blianta amach bróin. Bhí ceolchoirm an scothaging an seannacht agus a bhuíochas sin don Éireann bhí cuidiging amach a ban soltas an aimsir bhrála álános agus bhí daoine seo a tógáil stáidtí, crochas síilse, socrúsús, cosí fuama agus a leithidí. Agus lum go speisialta Mike Donahue a bhí ina léarthór a banis dó stáidse Ailín Begatsi, Furin Gaelin a bhí gobarann seo Colin Mac Lochlainn, Angela Morgan, Bernie Ní Oistín agus Mhairéad Ní Oistín. Agus am furin an Oireachtais a thug anna chóáid brúdúing agus muid a penál an na ceolchoirm seo Liam Ó Mailí an stúrthór Catriona Brennach agus Garrod Bowman agus freisin an fearr fuama an seannacht Sinead Dave Duffy. Tá écht déanta go leis ceolchoirm seo gur míle maith go bhfuil. Ar ceann muintear an Oireachtais bhfuil in ámhígus a chur anúil don na halantóirí a yoga bhí an stáit an ucht agus sílim bhfuil búlabos anna mór téitná.
Míle buchas do Máirtín Davy Ó Coisdealbha fearr tá buinte leis a dáil a fada ná as an job ínta go riidir sé mar airtíí anocht. Mar ocansgur tá fáidir i bhilioch i tlub na Féile i tlub na Ngáirdaí Seán Harrington agus tá Súlagáin go bhfeicimid si bhilioch ag an darna chuid de Féile Oireachtais na déise i mí dhearfá. Gur mí maith. Gur mí maith í bheirt agus ceol a chuir is críoch leis a bhaite agus tíor hiarmún tronis tá Choláiste Eoin ag Feile Oireachtais ná clia agus tótóirí gur teag gibin in sa Cásca go leor chuimchaí ciú. Mhairéad ní go bhhaile sáhairtí cinnte na fáisiú le do bháin seanis. Tá go tún teagan minit, go do damsa go má. Agus bhí na Cásca go leor chuimchaí ceoil ar nóid in seo agus é fu na tíí deirtarm, te go dtín ógiad, tá spéisiach sa gceol tradiisiún de leirigh má beirte agus bhaisiad páirt is Slógadh as go leor cummórta senne. Agus tá sé réimse thosaí agus an nóid beidir le déile chu leis an líte. Gur mí maith, Choláiste Eoin. Sweargy. In de grúpa Choláiste Eoin agus Choláiste Íosagáin. Tá mis chun cúpla marseáil agus cúpla percht agus cúpla páirt agus cúpla riil agus cúpla stána agus cúpla dúna chasaí agus tá súlan go mar sin naíras.
Liam Bar agus Ian, agus go muidir fad chun na réile festival. Sríomh. Seo again. agus tíhhéarán pánig muintin fóntarin agus afshailtéin pís a bra ceoil mairead sin ag deireadh. Bhí mé díreach smaoinún sin agus muid gur líchar fad gur aontócha méid challenge tain ó an cuasaí ceoil eisteach agus rudí mar sin. Agus nuair is smaoineas tú a cuasaí technóid ó Soláta Níomán agus cuasaí riomhaireach agus mar sin déag.
Sin troineach agus níos mó ábhar an tíomh seo agus scéal scailtaí agus an daoine seo chuig an Somáile, tá mar an Somáile go mar go Somáile fan an tíre agus gan an ligan tar lear mar a chuir sé blianta diime. Mar sin ba ceart go líon bunicí ceir agus breanú an tíomh sin na scéal mar chomháirta go scéal na tá. Na deardaí bhfuil a bhfuilmór ó seo tafa de hís an sin ag Máirtín Davy seo fásta agus ag na technóirí a bhí na chuideachta anach as go meis le cluisteil in gháir a bhín ag Máirtín de bhart agus deardaín bán bhála a radio na Gaeltachta. Má bhuichas mar sin go tríúil fad a bhí daoine seo nach ag an Oireachtas agus Slógadh agus scail me héchamáile ahhaid duine sin méid bhí gobarníal na clomún seo nach. Agus cóháilte gomsa mar an sé táteach agus ar nóí sibse tháinig mar an sipa go bhú muide uasan seo. Mar sin go méile beoil an amseo rís le chuna dé leis an sin sif céanna bheith seo an rá chéine. Iwa.